Super je Brev. Super mi je ideja gledanja filmova na otvorenom. Ik vind Brev super. Ze hebben interessante films. Zelf kijk ik nooit naar Italiaans of Spaans of wat dan ook. Úplne super, že robíte takéto veci, jak pre svojich obyvateľov, ale aj pre turistov, ktorí si môžu pozrieť film a je to perfektné. Hvala vám. Odlično, baš je lijepo i baš mi je drago bilo da ljudi su došli večeras. Super, ja mogu to pozdraviti. Sve što se događa na tom trgu, veoma smo zadovoljni svim što se događa, te klape razne i sve to je super za nas. Bilo je lijepo, napeto isto i smiješno, ja volim se smijati pa zato. Ja, drago nam je da ima ljudi koji se trudiju, da ima takve zabave na večer, fino prije spavanja.